Ano? Ala. Anong ala? Ala. Ha? Oh. Ano yung isa? Ka. Oh. La. Akala. Oh, tapos? Tapos Ha? Sa baba na. La. Ka. Oh, ano ba? Alaga. Alaka. Pahala. Pahala ka. Pahalar. Ang dali na, susunod na. Talaka. Talaka. Talaga. Paraha. Paraha. Ka. La. Pa. Sa. Ang basa doon? Ulitin mo ulit basahin yun. Kunti put. Ay? Ka. Ka. Pa. Pa. Sa. Pa. Kalabasa. Kalabasa. Ka. Ra. Pa. Garapa. Karapa. O yung naaralin por na. 10, 4, 5, Aralin por. 5. Asan ang por? Ayun pala sa kabila. Kasi alin po, dapat nagtuon tayo. 4. Kaya, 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 kaya. Halaka. Hmm. Dali na. Halaka. Hala. Na. Halana. Ma. Ga. Ma. Ma. Pa. Pa. Ma. Ma. Pa. Pa. Kana. Makanya. Mata. Hoy. Dali. Tata. Mata. Sa. Mata. Sa. Dali na. Nihinan naman boses mo. Hmm. Halaka. Anong alata?